Maka nyoe geutanyoe nyang ka geucalon-calon lé Allah akan menjadi ureuëng nyang menyelamatkan agama Allah. Berusahalah untuk tetap tegar dan bersabar terhadap apa saja yang geutanyoe rasakan dalam dayah. Insya Allah, dengan kesabaran, geutanyoe akan diberi kemenangan. Orang yang tak sanggup bersabar, maka kamu itu tidak akan pernah mendapatkan kemenangan. Dasar kemenangan, pemenangnya siapa? Siapa yang bisa bersabar? Bersabar terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Meunyoe ka sanggup tasabar, maka geutanyoe ka meunang, insya Allah. Lagèe awak main tinju tadi, nyang ék theun bosoh, meunang ju. Masalah patah igoe, ipo darah, lam idong, lam punyueng, nyang penting bèk rubah. Insya Allah meunang. Adak hana balah-balah meunang ti. Meunang angka. Olehnya, terima kasih dari kamu dan para ketua pemuda, pada para ketua pemuda pun siap menghadirkan diri dan nibak malam nyoe acara penutup. Putra penutup, acara jih penutup, tetapi jangan tutupkan untuk melanjutkan acara yang sebenarnya. Nyoe malam nyoe lôn hadir. Lôn meujanji deungon Walid, insya Allah. Neutanyong peue malam nyang na watèe. Han lôn jeuet meujanji beurang-beurang kaho. Meuiseuk ceuh acara ureuëng droeneuh. Nyang neutanyong uroe nyan, tadak jeuet ba awai lom. Teutapi malam nyoe nyang na langkah. Malam nyoe nyang na meuhi luwah watèe. Lôn jaweueb, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, malam Hamèh. Meunyoe ka lheueh acara pat laén, na kosong lôn peugah malam Hamèh. Insya Allah lôn ék u Tangsi. Nyang seubeutôi jih awai lôn ék bunoe mak. Luho poh 2 bunoe jiôh lheueh seumayang, ka lôn mulai teubiet bacut-bacut keunoe u Tangsi. Man pakon teulat that trok, na keugiatan laén bunoe bacut, idéh di Krueng Meriam. Ka lôn peulewat ilèe bunoe. Na acara lôn jak saweue aneuk yatim di Krueng Meriam dan malam nyoe, reuncana meuneuk galang dana. Oh, nyoe pat pih kana beurita untuk neugalang dana. Maka meunyoe teukeudi tapaké sumbangan nyoe untuk dayah, hana masalah. Teukeudi meunyoe hana tapaké untuk dayah, berarti inan di Krueng Meriam bak ujong gampông, dusun terakhir, lheueh nyan ka tutoe aju, tutoe krueng, kana rumoh seng. Nan galak-galak, nan lewat-lewat keudéh gumpah. Ha, rumoh droeneuh mita jak di sinoe, rumoh droeneuh. Bintéh seng. Ubong seng, bintéh seng. Ubena rayeuk, hana trok ubé panggong nyoe. Nyan lam rumoh nyan na jiwa nam boh. Ayah sidroe, mak sidroe, aneuk miet peuet boh. Nyang saboh yatim. Lôn jak saweue aneuk miet nyan dan lôn jak kalon ureuëng nyan di ateueh laporan perwakilan BMU nyang baru terbentuk inoe di Tangsi. Jadi lôn peunuhi undangan, jaklah bunoe keudéh, lôn meuduek-duek ngon ureuëng Krueng Meriam, ureuëng dusun nyan, óh lheueh nyan jak saweue rumoh aneuk miet nyan, kamoe jak titip sumbangan bacut amanah daripada hamba Allah, dan bunoe lôn peugah, insya Allah rumoh nyan akan tapeugöt. Dan gata nyang na inoe lam dayah, meunyoe hana tapeusabat malam nyoe, tulông adoe céléng péng siat ngon meuhi geutanyoe ureuëng nyang berbuat mengamalkan kebaikan sebagaimana nyang na dalam Al-Quran. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Bék peugah hana péng, 2.000 aja, 5.000 aja, hana malam nyoe tajok malam singoh. Ureuëng droeneuh inoe leubeh kureueng na 300 droe. Man 300 droe na santriwan santriwati. 5.000 sapo tapeusabat péng. Pat syedara geutanyoe ka yatim geuh, ayah geutan, rumoh geuh han. Óh lheueh nyan, na syedara tanyoe ureuëng gasien. Peue arti tanyoe tabeuet laju-laju, meunyoe andai kata hana taamalkan? Han beureukat udeb tanyoe, meunyoe hana tabantu ureuëng laén. Maka lôn bunoe lôn peugah, lôn pakat mita sumbangan malam nyoe. Oh, hana neujok malam nyoe, hana hai. Teutapi beuneuteupeu, nyoe i kamoe ka sepakat, rumoh nyan tapeugöt ateueh judul pergerakan melalui BMU. Oh, hana neubi roh BMU, neupeugöt sabe-sabe ureuëng Tangsi nyoe, silahkan. Nyang na bata limong neuk, neujak jok. Kana bata-bata leubeh hana neupeugöt pula. Daripada brok jeuet keu tanah, neucok neumeuseudeukah, dumpeue geuteurimong. Insya Allah Taala, ureuëng nyang bantu gob akan geubantu tanyoe lé Allah Taala bak watée nyang laén. Uroe nyoe, masalah sosial ka meuhi maté. Dan nyang payah tapeuudeb keumbali, nyang menghidupkan sosial adalah sebenarnya dari pesantren. Dari pesantren tapeuleumah bak ureuëng gampông. Lé ureuëng gampông dudoe neuikot, lagée jameun neupakat prang Beulanda, neupakat meuseudeukah-seudeukah harta, geumuprang nek tanyoe jameun ngon Jepang. Watée hana lé beukal, hana lé beukal ngon muprang, hana breueh, hana seunjata, nyan duek rapat lam dayah, geupimpin lé para ulama-ulama, geupeubuet masalah jihad. Óh lheueh nyan geupeubuet masalah wajahidu fi sabilillah bi amwalikum. Bantulah agama Allah, berjihadlah membela agama Allah dengan hartamu. Nyang na harta, pakai harta. Jok keu agama. Nyang na nyawöng, ya muprang. Bah maté keudeh, itak lé kafé Beulanda. Karena ureuëng maté bak geumita péng, ureuëng maté bak geupeudeuh Islam, beurangkapeue nyang tajok keu Islam, balasannya adalah syahid. Nanti pada hari kiamat, ujung-ujung jih Allah neubri ridha dan insya Allah akan geujok syurga. Dan bak malam nyoe, kalau seandainya neupakai keu dayah juga hana masalah, hana peue-peue, di dayah pih penting, leubeh penting karena teungoh tateumeugot. Nyang peureulée lôn baca, nyoe mungkin ka lheueh baca karena ka geujok keu keureutah. Nyang jak mita sumbangan, nyang pat nyang na limong droe, Teungku Mulki, ya. Tonan. Moki, Mulki, Kiki, tonan. Nyang keudua Teungku Haikal, nyang keulhée Teungku Rizky, Muhammad Rizky, nyang keupeuet Teungku Kurniadi, kan meunan-meunan keu ikah. Payah tapeugah, payah tailat. Óh lheueh nyan Teungku Samsuri. Nyoe lhée droe ureuëng nyoe, limong droe ureuëng nyoe akan geutreun bak droe mak galakée péng, dan galakée sumbangan. Nyang sumbangan jeuet jok 1000, 2000, meunyoe péng jok le-le. Kon keu gob, keu droe teuh. Pakon meunan Abiyan yue jok le-le? Keupeue nyang paksa-paksa bak meuseudeukah? Kamoe nyang kamoe beuet meuseudeukah nyoe beu ikhlas, bék kitab-kitab thon. Dan bék baca bak thon, ureuëng meuseudeukah nyoe kôb jai geukeubah pahala lé Allah. Ikhlas sunat, lawan kriet wajéb. Na meurumpok kah? Ha? Nah. Hai, na neuteumé ka bak na beuet. Ikhlas sunat. Poh kriet sunat cit. Ureuëng kriet hareuem tamong syeuruga. Barangkasoe mantong nyang na bakhil miskal dzarrah dalam até, geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Karena Allah Taala bersifat dengan sifat pemurah. Allah Taala Rahman, Allah Taala Rahim. Ureuëng nyang meulawan dengan sifat Rahim, jud, lawan jud adalah bakhil. Ureuëng nyang jud, pemurah. Makna pemurah, mudah untuk tabantu ureuëng laén putra nyang na bak geutanyoe. Nyan tipe-tipe nyan tamong syeuruga. Tapi bakhil, nyoe berlawanan dengan sifat ureuëng tamong dalam syeuruga. Geutanyoe ikhlas bak 2000. Ka beutôi, alhamdulillah. Hantom tameuseudeukah 10.000, malam nyoe payah tajok 10.000. Walaupun tawoe inoe han deungon teuh. Nyang pue keu kuah aja keunan. Ha, ka deuh péng lom. Nam di ka jeuet kuah bloe laén nyan, ka 10.000 lom. Nyan awak-awak mita seudeukah na teuh nan ni. Roh meuti ôn 10, nyan pat nyang meuteumé jih. Ôn 10.000, lawan kriet wajéb. Hana meurumpok pahala bak ikhlas, meurumpok pahala bak lawan kriet. Meupeusahom, hana ikhlas geuilok, hana peue-peue. Sabab nyang tapreh ikhlas droe teupeu tan lheueh. Nyang sabab ka brat-brat that ikhlas, meubong kulah tan. Ikhlas sabab brat that ikhlas. Nyang peutimang nyan ju sampai meuninggai nyoe. Ha. Óh lheueh nyan na ureuëng lom. Igat nyan ikhlas geuh ha. Kriet geupitan. Peue cit? Buhak. Geupeugah haba, putra nyang teuthon lam lidah geuh. Geubantu geutem. Man geukheun keu ureuëng barang keupeue. Kana ureuëng lam gampông na. Nyoe peue lom ka trok na. Peue ka pike lôn tok syara ma keuh. Ureuëng nyang meulakée kan ya galak bai peugah. Hai laén hana kutoh jak. Boh peue peugah, ilôn na ho keuneuk jak. Hana breueh rumoh. Ka cit tamong dalam ka ngieng na, ka cok peuthé-peuthé. Lé ureuëng-ureuëng thot deuh keunoe. Nyan lé ureuëng teurimong seudeukah kan ya galak. Han geucok hana peue geutagun, tapi geubi-geubi sabe. Lagée ureuëng tajam-tajam babah bak keudè kupi na. Nyan peue ka taduek tahe. Hana meujeuet kupi lom. Hana. Peugét. Ai, hana péng. Ngon hana péng peue keunoe? Tapi keu nyoe keudè nyoe, keudè pre nyoe. Hai, bang, peugah mah hana péng ureuëng. Keu phon jeuet kupi. Hai, meunyo kabi jeuet cit. Ah, meunyo kabi. Neujép, meunyo jép yue boh. Boh ju beuleu, beu item keu singoh. Nyan na ureuëng meunan-meunan akai tu. Ha, beu item keu singoh. Pajoh kuéh-kuéh roh na lôn ngon sidroe kubayeue. Na payah bungkôh, puwoe. Meunyo na utang-utang baroe peugah bak awai. Nyan ureuëng lagée nyan. Ureuëng teurimong kan meuléng-léng mata, tapi geujok-jok ju. Dan bit geubayeue lé ureuëng nyang bayeue nyoe, nyang yue nyoe geubayeue. Geututôh keu sagai lagée nyan. Geubeudôh lé nyan geuteubiet. Tinggai ureuëng jép kupi nyoe, geutanyong lé ureuëng laén. Boh ka, i kah nyan sabe bayeue kupi jih. Meunyo lagée nyan tutôh, i kah ék teumuet ata ka jih. Tuh, dah hantam muntah laju. Laén pitan. Indra boh hai kupike keu su jih, nyang kupike keu su jih nyang ka lheueh tapajoh na meujeuet taulée. Tapi bak item bi nyan, inan hai kupike keu jih. Thui sagai meunan. Até digöt. Nya, ureuëng nyang modern bunoe nyang kheun-kheun keu ureuëng. At geubantu, geubantu tapi geukheun barang kapeue. Na phala keu ureuëng nyan? Na mantong. Intan-intan hidup phala, tapi ka menyakiti gob, ka malée gob, na phala. Intan-intan phala menghadirkan senang kepada ureuëng terima. Surur. Tapeugöt ureuëng laén seunang. Ngon tabantu lé geutanyoe walaupun takheun barang kapeue. Walaupun ureuëng nyan weueh, tetapi tetap geukheun alhamdulillah, ada ikheun barang kapeue, lôn uroe nyoe geubri bantuan melalui kah. Ha, meunan. Na payah kupeugah lom. Bèk lé tapeugah aju-aju, ci jak lé ngon tangieng, ibahi. Ha, ci jak, peuduek céléng beutrik-trik, jaga bèk gadôh ata nyang kana. Meunyoe dum noe ramé ureuëng meurumpok seudeukah keu udép, tapi malam nyoe droe kujak bunga. Kupeue teuh cara kriet. Hana peureulée. Teungoh tamita ureuëng nyang sosial. Ha, maka neujok, insya Allah, ata nyang neujok nyan beutôk pahala neubri lé Allah keupada ureuëng syik, ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Buka. Jeuem ka teungoh 12. Watée lôn teungoh jeuem treuk. Ka jeuem nan jiboh. Jeuem. Tahu-tahu bèk. Ha? Buka nyoe bèk dawa. Ha? Bèk dawa, bèk masalah ngon ureuëng droe. Poh padub piôh. Beu keulah neujaweueb, bèk neupeugah. Poh padub. Poh sa. Poh padub, eh? Ka deungoe jaweueb. Nyan teungoh peuleueh lam kulah jeuet. Hai mi, nyang bèk meukarat na. Bèk treun na boh na mangat. Ngon lôn lumpeue mangat, insya Allah Taala hana peue-peue. Nyan ka memang payah neuwoe, nyan hana masalah, kadang na nyang mé aneuk miet ubit, ka iklik, ataupun ka teungeut, hai neumuong lé, macam lah, hana masalah, jeuet woe. Ha. Nyoe ngon lumpang-lumpang. Poh padub tapiôh. Ilôn lagèe neupeugah meunan kupiôh, poh padub. Nyoe jeuem poh siteungoh 12 lewat 10 minit. Mi hana seuôt, berarti ka seb. Poh padub. Bèk meujago beurangkaho, na timang-timang ilèe. Ha? Poh 12 lewat 15 dah. Poh 1. Teungoh 1. Hai neupeugah ju lôn keuputusan na bak droe. Nyan ka kutu'oh dah. Berarti malam nyoe hai paléng kureueng na peundapat. Na peundapat, na nyang peugah poh 1, na nyang peugah poh 2, na nyang peugah teungoh 1, na nyang peugah neutreun pih jeuet, na pih jeuet. Peugah. Tapi tuboh, hana masalah. Peugah-peugah aju. Na lidah sikrek-krek sapo kan. Jeuet taseubut. Cuman malam nyoe watée geutanyoe nyang singkat nyoe, lôn meunyoe teukeudi lôn keuneuk peugah haba nyang hana berkaitan dengan masalah adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe nyang na inoe dayah, nyoe salah. Peue salah? Salah dengan undangan. Na lôn tanyong bak Walid bunoe, putra lôn peugah. Neupeugah lé Walid barangkapeue jih. Nyang peureulée that untuk tapeugah meunoe dan bék sang-sang lôn tok nyang peugah, neukheun lé Walid. Bék sang lôn tok nyang peugah. Neupeugah lé droe nasihat. Kiban hi tanyoe jameun watée taduek di dayah, dan kiban cara lé geutanyoe jameun tapeuglah masalah. Sehingga bék geukira lé ureuëng nyoe nyang ban trok keunoe u dayah, ataupun teungku-teungku, gurée-gurée nyang ka geuseumeubeuet inoe dayah, ataupun tanyoe ureuëng chik nyang ban tajak intat aneuk u dayah, kiban cara, tujuan, reuncana geutanyoe beuberhasil, sejauh manakah cara menyelamatkan diri untuk selamat bak hi i dunia dan akhirat. Pakon tapeugah bak hi? Karena meunyoe hakikat keselamatan nyan kon bak geutanyoe manusia. Ék ngon han ék bak geutanyoe memang. Tetapi nyang bi ék ngon han ék tapulang bak Allah. Malam nyoe lôn ma ingin berbagi pengalaman. Walid teungoh neupeugah dayah baru-baru. Cuman mangat gobnyan bacut sebahagian bangunan ka lheueh na inoe di dayah, trok Walid na pusaka, na keuneubah. Ilôn watée ban lôn woe u Jeunieb, langsong dari nol, dari phon mulai, memang dalam masalah. Lôn tambak paya dayah Rohul Mudi uroe nyoe, jameun paya raya. Tinggai paya nyan bak binéh idée Jeunieb disebabkan hana soe tambak. Ie mandum-mandum, lhok MKI. Óh watée meuneuk cok nyoe-nyoe kon. Teuma dudoe, karena memang nyan teumpat untuk dayah lôn, ngon dukungan ramé-ramé, insya Allah berjalan. Ka berjalan lagée berjalan uroe nyoe ngon doa dan bantuan ramé-ramé. Tetapi jauh sebelum, hai adoe-adoe meutuwah, mak-mak meutuwah, mandum ayah-ayah lôn nyang na inoe malam nyoe, para santriwati, santriwan nyang ureuëng droe ingin mengembangkan bakat, ingin memperjuangkan sesuatu yang diamanahkan oleh Allah. Berhasil tidaknya kita dalam melangkah, itu tergantung daripada nilai, bagaimana nilai inti dalam hati untuk berhijrah, memperbaiki akhlak, budi pekerti, supaya saat tanyoe ngat mandiri, baik di dunia dan akhirat. Dari dayahlah geutanyoe tamulai melangkah. Nyoe ureuëng droe ka trok keunoe dayah. Ék berhasil bak neujak beuet nyoe, idroeneuh mak aneuk ka neujok keunoe dayah. Ék berhasil aneuk droeneuh, ék didong aneuk droeneuh dayah, meunan sidroe dayah, ék rugoe neuh, péng nyang ka neupeuhabéh, nyang ka neuusaha uroe malam, kiban cara mandum geutanyoe keupingin aneuk geutanyoe nyang ka tajok u dayah beujeuet keu teungku. Lagée ureuëng geucok aneuk geujok bak sikula, paleng kureueng beujeuet keu peugawée. Artinya, supaya ngat na masa depan yang bisa menjaminkan kehidupan sehari-hari. Mandum tanyoe na reuncana. Ureuëng meukat, hana ureuëng meukat nyang hawa keu rugoe. Geujak mita péng cula calo, geujak mutang rata sagoe, geupeubloe lampôh pat nyang geurumpok, ateueh nama ata droe, geupasoe dalam keudè. Tujuan gobnyan supaya mendapatkan laba. Pakon tuwoe lôn peuingat, di gobnyan tika somok ngon piala. Ikot musabakah, aneuk droe nyang sibok gobnyan mita piala. Nyoe keuh yue bloe bak ma droe. Lheueh tapeubuet sibok tanyoe nyang mita judul laén. Meunan nyang mutôi ma. Ilong ideh ladôm lôn mita ilong, nyang ladôm Geujok lé mak droe maséng-maséng. Nyang penting beu item ikot lomba. Peue tra hadiah, peue tra nyang geujok lé mak. Nyan boh bohoi dalam, geubohoi lam gadoh. Ha. Jadi tameubantu-bantulah. Ha. Maka, ah watée lôn jak u dayah, kamoe nyoe kon aneuk ureuëng kaya. Lôn cit gasien. Walaupun ayah lôn peugawée. Meunyoe tabandeng-bandeng lam glah, na meuhi normal udeb lôn beujeuet. Pakon, ilôn watée trok buleuen teupat watée geukirém péng. Disebabkan watée ayah lôn geucok gaji, nyan kamari ju nyang geukirém keu lôn. Teutapi lé ureuëng nyang kon yah geupeugawée, nyan kadang-kadang payah geumutang-utang. Walid neubeurangkat dari Blang Malo keudeh u dayah deungon pas-pasan. Bék kayak ngieng-ngieng uroe nyoe na moto, nyan ka tai-tai langét. Nyan pahala saba. Pahala saba beurujih. Nyai kamoe jak barangkaho, iga nyan tan Honda, ilôn tan Honda. Tiana, meusoe-soe na Honda i dayah. Peutheun-peutheun dari glah that. Nyan keu bak dapu ka biasa deuh. Bagian na ti seupôt ataupun ti cot uroe, nyan paén teuhah tu mé pingan kamoe. Habéh kuah yôh. Awak kah hana ka rasam na. Dan usaha geutanyoe nyan, ureuëng nyang bantu ngon bak watée nyan, sama-sama meurumpok nikmat rahmat bak Allah. Ini namanya hijrah. Itanyoe meunyoe ka tajak beuet, niet ilée beubeutôi, lagée haba bunoe ka meuhi beutôi. Ka trok keunoe u dayah, peuet mata kab igoe, hana woe meunyoe hana malém. Nyan hana malém, hana woe. Nyan ka beutôi, tapi bék peugah tok. Niet ilée keubah até inoe i dayah. Bék tajak jak badan tok keunoe u dayah, até deh rumoh. Nyan hana malém teuh. Nyan pat nyang taduek tanyoe jeuet keu ureuëng klo, pat nyang taduek tanyoe jeuet keu ureuëng buta, pat nyang taduek geutanyoe lagée manok keunong taeu teungoh beungoh ka maté. Na ka ngieng manok keunong taeu, na ka turi manok keunong taeu, tapeuduek breueh ikeue, até icok, até icok, uet timang keudeh, até icok ka sampai. Ngieng awak kah hitam ikeue ka ngieng geunirék. Nyan manok keunong taeu. Pakon meutaeu? Karena han sép ubat. Ubat badan iduek lam até. Berhasil ngon han berhasil bak tajak tergantung daripada keyakinan. Baik daripada dunia hingga trok keudeh u akhirat. Meunyoe geutanyoe peureulée berhasil, niat dulu. Apapun yang terjadi, yatim hana yatim, gasien ngon kaya, lôn teutap kusaba. Nyang lôn kujak keunoe, keunoe u dayah, lôn kujak mita malém. Apapun syarat untuk malém, lôn akan lôn ikuti. Bawa dulu hatimu. Sigohlom jak beuet, niet ilée. Idroeneuh ma, sigohlom neujak jok aneuk nyoe u dayah, beuna tujuan neuh. Meunyoe salah tujuan, meuron-ron, nyoe hana jeuet keu buet, mandum keucewa. Lôn baroe jih até lôn jak beuet, nyoe lôn peugah ceurita lôn. Ilôn keunapa lôn piléh dayah Kuta Krueng phon? Roh lôn jak beuet u Kuta Krueng. Lôn maté manyak-manyak, karena na adék mak lôn Abati Kuta Krueng, Abang Abinah Jeunieb. Lôn aneuk ka Abati, karena Abati, keuluwarga Abati, keuluwarga mak lôn peuet neuh. Mak lôn nyang phon, na abang adék mak lôn bri dua, Abang Muhammad, ilôn cik, ilôn heuet, ataupun apa meunyoe bahasa Aceh, nyang gobnyan neukeurija bak PLN, lôn bri lhée adék mak, lôn bri dua adék mak lôn, Abati Kuta Krueng, Abati Tirmizi. Óh lheueh nyan nyang keulhée daripada adék mak lôn, Abinah Jeunieb. Ilôn seuréng that lôn deungoe-deungoe ceurita Abati jeuet neuwoe dayah. Nyan Abati neuwoe, neuwoe, sigohlom neuwoe u rumoh droe, neupiôh inoe bak lôn, sabab awai meurumpok rumoh lôn ngon rumoh droe na Abati. Artinya rumoh minek lôn. Neupiôh inoe lôn duek-duek. Neuceurita-ceurita lé Abati teuntang Abu Kuta Krueng. Lôn deungoe teuntang Abu, meunarék lôn. Nyan lôn teungoh lôn jak sikula SD watée nyan. Óh watée dudoe, lôn kalon foto, na foto Abati ngon Abu. Watée Abu mantong muda-muda na. Ha, gohlom Abu lanjut usia lagée uroe nyoe. Meutipék bak bintéh, ateueh boh phét. Ateueh boh phét kilat, ateueh boh phét rumoh mak lôn. Ha, bak teumpat geukeubah-keubah bara. Lôn tanyong nyoe soe? Abu Kuta. Ilôn teubiet tamong, até lôn jak sikula, lôn woe sikula, lôn kalon ateueh foto nyan. Até lôn jak sikula, até lôn kalon ateueh foto nyan. Karena ka seuréng lôn kalon-kalon, meuri laén bak jiwa lôn aneuk miet. Sehingga lôn keupingin, dudoe na lôn deungoe-deungoe neupeugah lé Bati, Abu Kuta Krueng, salah sidroe ulama nyang mustajabah doa. Abu, alhamdulillah beureukat that, peue nyang neupeugah trok. Ya, Bati neupeugah-peugah bak lôn, peue keu neupeugalak lôn watée nyan ataupun pakiban, lôn hana muphom. Nyang jeulaih geuceurita keuhidupan di dayah. Abati nyang sering ceurita. Iya Abi na cit geupeugah-peugah teuntang Mudi Mesra, neupeugah teuntang Samalanga lé Abi na. Teutapi ilôn leubeh brat toe sang u dayah Kuta Krueng. Dudoe lôn rumpok ngieng, lôn mantong lôn jak sikula SD. Lôn kalon bak saboh watée, Abu di Kuta neupidato di gampông lôn, pidato Maulid. Pidato Maulid, khanduri Maulid di gampông lôn, nyang jeuet keu peuceuramah jih Abu Kuta. Ujeuen mak ka rhot. Ka rhot sineuk-neuk. Ureuëng nyang na bak jalan di luwa meulasah nyan ka geuplueng. Di luwa lampôh meulasah. Sabab raya that keuneuk rhot ujeuen. Ureuëng duek seupôt donya. Na siat paih na ék Abu ka meutem-tem ujeuen. Neukheun lé Abu. Meunyoe tanyoe malam nyoe leubeh tapeupeunteng, leubeh peunteng iéleumé dan ujeuen, maka ujeuen nyan ipira. Iéleumé rahmat Allah, ujeuen rahmat Allah. Ujeuen rahmat zahir, iéleumé nikmat batin, peugah lé Abu. Hana arti na ujeuen meunyoe tanyoe hana iéleumé, takot hana tadong syukuri. Maka lé geutanyoe payah tabeuet. Ngon ta-useuha, ngon na ujeuen geupeutreun rahmat. Tapi rahmat nyoe han jeuet keu rahmat meunyoe geutanyoe hana nikmat dalam até. Cara barô tatu'oh nikmat nyoe, nyoe nikmat beuna iéleumé dalam até. Nyang toh nyang leubeh peunteng tanyong lé Abu. Neuseuôt lé ureuëng tabeuet Abu. Tameurunoe iéleumé. Beutôi, beutôi. Beuet jaroe neukheun lé Abu. Beuet jaroe ramé-ramé. Ilôn lôn duek ikeue podium, hai tanyoe aneuk miet nyang bak pidato kan duek ikeue, seulama gohlom teungeut. Ipa ka mulai, nyang bak duek gagah ka deh, nyang bak sampéng. Pao, ka ngieng lé likot na. Ipa ku ka ngieng teulông ngon bak sampéng. Ha. Pura-pura nanti, oh, nai deh. Ha. Duek, dudoe ka taplueng-plueng. Ilôn lôn kalon, watée ka lheueh neumeudoa nyan, amin neukheun lé ureuëng. Ya Allah, Tuhanku, neupeugah lé Abu, Allahumma anzil alaina rahmah. Allahumma anzil hawa alaina wala alaina. Ya Allah, neupeutreun ujeuen. Ujeuen nyan neubri, ya Allah, tapi bék neubri di ateueh kamoe. Neupeutreun ujeuen di sikeulileng kamoe, ya Allah. Kamoe nyoe teungoh mita iéleumé untuk kamoe turi Droeneuh, ngat kamoe turi, ngat kamoe tu'oh kiban nikmat Droeneuh, kiban larangan Droeneuh. Neukheun lé ureuëng gampông amin nyang yakin keudeh. Lôn aneuk miet watée nyan, maka lôn kalon mak ipira ujeuen. Nyan sampéng gampông lôn itu ujeuen. Ureuëng nyang plueng bak pidato, bulut mandum trok rumoh. Paih geuplueng, paih lam ujeuen, lheueh ureuëng nyan. Ureuëng duek inoe hana, maka lôn leubeh yakin watée nyan. Maka tanyoe adoe meutuwah, watée tanyoe jak beuet, geutanyoe beuna idola. Harus ada yang kita idolakan. Meunan sidroe neumak, neujak jok aneuk neuh keunoe, pasti droeneuh na neuidolakan seseorang. Soe nyang neuidolakan? Meunyoe neujak jok keunoe ka teuntée Walid. Neukalon peujuangan Walid baroe jih, neukalon dari maya geuh nyan, latar beulakang geuh nyan, keuyakinan geuh nyan. Óh lheueh nyan neudeungoe ceurita geuh nyan watée di Mudi. Óh lheueh nyan beliau pernah mendapati hal yang memang ata nyan jeuet keu susah, kiban cara neupeuglah. Óh watée dudoe ka lheueh pernah hana na hidayah siat, óh lheueh nyan neuwoe dalam dayah, neupeuudeb ata nyoe. Hawa droeneuh, aneuk droeneuh paleng kureueng, beulagée Walid. Meunyoe teukeudi droeneuh jak jok aneuk keunoe, hana idola droeneuh, hana meunarék droeneuh keu aneuk gurée neuh, malam nyoe amanah lôn, cok tông, cok tông, cok aneuk, pasoe nyang tông, cok tông, puwoe rumoh. Rugoe. Hana arti. Pakon? Karena droeneuh, apapun nyang geupeurunoe inoe lé Walid, peue nyang neuyue lé Walid bak aneuk droeneuh, droeneuh teutap hana setuju. Teutapi meunyoe droeneuh yakin bak Walid nyoe na sesuatu, sehingga neujak cok aneuk neujak jok keunoe, hana péng neumutang, lôn yakin, abang, ayah, mak, lôn yakin, droeneuh keupingin aneuk droeneuh nyoe harus ada sesuatu nyang lagée nyang na bak Walid, maka beuna bak aneuk droeneuh. Meunyoe droeneuh hawa neuh, aneuk droeneuh lagée Walid, nyan bék na ngieng Walid uroe nyoe. Sabab aneuk droeneuh até jak beuet, ubé kamoe jak beuet jameun. Neujak jok aneuk droeneuh uroe nyoe, ubena, kamoe uroe nyoe ka ubena. Nampak? Watèe manyak-manyak kamoe jameun hana moh tho. I kamoe magun batu mupih alat keudroe, hana magun-magun kosmoh, mui peugöt gohlom, awak peugöt kosmoh gohlom na. Hana kosmoh nyan lom, meudadoe dak. Nyan kompor lhèe macam. Hok, tingkuan, saboh treuk, hana kuteupeu lé nan. Oh na, jitu. Ha, nan kompor jameun, jitu. Nyoe sipoh kah? Ilôn mantong kuhafai ata nyan. Ha, jitu ipeugah ata Cina, hana bèrèh. Meunyoe tingkuan, nyan kompor ipeugöt lé awak Korea, meuhi bèrèh bacut. Meunyoe Cina, antang uroe nyoe, han timang. Leubeh-leubeh akai brôk-brôk, brôk that, di akai uroe nyoe. Ha, nyoe ka brat, oh. Nyoe ureueng droe nyang muda-muda, bèk na éh rumoh di malam. Ina pidoro éh. Jaga dayah. Pasti peugah pike. Bèk na pike han trok-trok. Payah mo mandum treuk. Gob ka ikeurija. Hana mungken ureueng pungo 15 minèt saboh lahé. Dan ureueng pungo itu ritop, droe keuh nyoe nyang hai kupike. Khusus ureueng pungo uroe nyoe untuk poh teungku. Na meudeh meunyoe pungo ka ipoh mai poh. Nyoe ituri pungo-pungo nyan, pungo khusus. Jadi jak sikula sampai pungo, na ukuran pungo, ka ijeuet poh teungku. Peue laén hai peulaku. Nyoe dalam dua lhèe uroe nyoe, empat orang sudah, orang pemuka agama korban. Memang ajal bak Allah. Apa yang sedang terjadi? Ini karena kebodohan. Kenapa masih ini terjadi? Karena kebodohan. Kenapa geutanyoe mantong diam? Karena kita tidak ada keberanian. Kenapa tak berani? Karena kita tak sayang dan tak paham. Dek payah that tapeugah masalah tu. Inan dah. Maka lé geutanyoe 'oh watèe tajak beuet nyoe, beutamengerti. Étna perjuangan jak beuet. Tujuan jak beuet lagèe nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama, tajak beuet lé geutanyoe ngat taturi Allah. Tajak jok aneuk u dayah karena peurintah Allah. "Allimu auladakum." Ajari anakmu, berikan kepada anakmu ilmu agama, yang supaya anakmu itu bisa hidup leluasa, nyaman, tak berdosa dengan Tuhannya nanti pada masanya. Oleh nyan lom, neupeugah lé Nabi, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Wajéb di ateueh ma, wajéb di ateueh ayah. Lagèe nyang na dalam ayat Al-Quran Nabi neuterjemah, memang wajéb huköm ma ngon yah peubuphom bak aneuk nyang teuh Allah, nyang teuh Rasul, kiban agama Allah, kiban keuteuntuan amanah nyang ka lheueh geuteurimong lé Rasulullah. Nyan tugaih ma, tugaih yah. Oleh karena nyan, awwalu ma yajibu ala walidaini, nyang phon-phon wajéb keu ma ngon keu yah. Artinya, malam nyoe lahé aneuk miet, malam nyoe laju payah peuturi Allah, malam nyoe laju payah peuturi Rasulullah. Makanya, dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, makanya dalam kitab-kitab para alim ulama, termasuk na meurumpok nas dalam kitab I'anatut Talibin, disunatkan azan bagi aneuk miet nyang ban lahé. Kaya mana boleh? Geuyue azan, inong ngon agam, ateueh nama ka lahé, azan. Ureueng jameun, karena geudeungoe mungkin hana geutimang, meunyo agam geuazan, nyo inong geukamat, dan leubeh hana teumpat dah. Meutakheun treuk bak aneuk miet, bak aneuk inong takheun. Peue ilée kah, teutap peugah tan deuh ka deungoe, lagée hana geukamat. Hana ureueng kheun meunan, mandum lagée hana geuazan, tinggai geuazan phon ka. Inong agam geuyue azan bak punyueng. Keupeue yue azan nyan? Pat hadih. Nyan itanyong lé ureueng tanyong. Na hadih, na peurintah, na azan-azan bak punyueng aneuk miet. Na. Peurintah Rasulullah, phon ban lahé, peuturi Allah. Kiban tapeurunoe ma aneuk manyak ban lahé. Allah Taala ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Ban lahé keunoe donya, bèk ilée tapeugah gob banyak muma dan taturi. La ta'lamuna syai'a, ureueng peulahé teuh hana tateupeue, nyang na tateupeue klik ubé raya. Kenapa aneuk miet lahé klik mandum? Ada nama lahé, klik. Kém ban dunia nyoe. Nyang gampông-gampông soh mu. Nyan mama payah peuleuh ibu yah-yah nyang soh lé kejadian. Aneuk miet hana iklik, ipeuklik lé dokto. Hai tem klik, imat baki yok-yok. Kadang pat-pat leh meutheun. Beuitu biet su. Pakon klik? Karena takut di atas kegelapan. Tapi manakala lagée ka rayeuk-rayeuk lagée geutanyoe nyoe, ban ka tangieng peungeuh donya, ka tatuoh nikmat donya, ka taturi mata kurnia, ka tatuoh jak-jak bak jalan, ka tateupat-pat mangat donya. Watée phon klik, pakon klik? Ban ingieng seupôt, memang lagée Allah Taala peugah, "La ta'lamuna syai'a." Ban lahé aneuk mata na, tapi hana teubleuet. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyan ban lahé. Kiban han taklik. Teukeujot geutanyoe ban trok donya sapeue tandeuek. Nyan uroe ban lahé. Tapi bacut-bacut Allah Taala neusambong nikmat nyang na bak geutanyoe. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah Taala neubri mata, neupeufungsi. Artinya meusambong urat deungon tapiep ie susu ma. Hanya nyang sambong urat mata geutanyoe meulalui ie mon ma teuh. Kon ie mon geubi lé abu. Beutaturi nyang teuh ma teuh. Bék ka peuklik ma ka teutrok dayah. Ka kaya geureuta nyang meunyoe teuka jih hana na saweue kuwoe. Bék kawoe, hana ngon kujak. Neujak ngon tapak. Hai nyak gohlom geupuwoe Honda, ka neujak aju peukajoe that. Aneuk maya bodoh. Hai mama di geureuta. Itanyoe ma ka susah teuka di nyan ban ka trok jih, ka trok keunoe dayah teuka saweue klik, tanyoe klik. Klik lôn ma iko beuet lé bék kawoe aneuk meutuwah. Meunyoe meutuwah lôn ma neupuwoe. Meunyoe keudua inong han meutuwah. Susah ku that-that inoe dayah. Beu susah keu dayah. Bék ka peususah droe keuh watée ka teuingat keu lôn, ka telepon, kujak saweue, peue neupeugah, uroe nyan kutelepon meuneubot tan. Kai tuntut. Tanyoe taklik jih klik, hai nyak, bék ka klik. Nyoe inoe keuhidupan droe keuh. Ngon trok keu dayah taturi mak, taturi yah. Karena na gurée, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Kalau bukan karena guru, sampai kapan pun kamu tak tahu siapa Tuhan yang sebenarnya. Tanyoe hana taturi Allah, meunyoe hana gurée. Nang ka jeuet geupeugah hana jeuet teumeureuka, jeuet lawan-lawan gurée. Lé gurée geupeuturi ma, geupeuturi yah. Watée ka trok keunoe dayah, nyan klik nyan, bék ka klik, ka klik. Meunyoe peureulée klik, bék meusoe-meusoe, biet-biet ju. Jai teuma lam salah udeb mi klik ju, nyoe lôn kuklik ju. Berarti meunyoe klik, meunyoe ka taklik, nyan karab hi ureuëng malée. Nyang bék woe gombong. Nyoe klik-klik ju, han tiep uroe klik meudua. Nyoe hana soe deungoe jak bilék ngon tok-tok pintoe ka deungoe lom lé kuklik siaroe. Ilong droe ku kuklik teuh ku abeuet cuma. Hana klik pura-pura teuh lom deh ku takru. Biet-biet ju kuklik u luwa ku jak-jak. Geupeungeut lé bati lom kukira geupeungeut padahai kon. Abati malam Jumat na woe gampông na sambeuet. Geupeugah poh 4 cot uroe ka trok woe. Poh 4 lewat 2 minét hana trok, nyan hana kuat preh teupeu kuklik ju. Hana culok-culok ulée lam bantai luwa gudang. Bak pintoe rot kuat klik. Nyan. Tapi bak taduek dayah nyoe payah. Payah kadang hai, hai tamanoe, teulat kadang ataupun taéh henti, ka geupugoe geutanyoe, seumayang suboh, seumayang tahajud. Nyoe dari malam nyoe beuteudong peuraturan tahajud inoe dayah. Bék beuet-beuet tok bab tahajud, bak surah mazhab. Meurumpok juara ngon surah tahajud, tahajud tan. Ilham. Inoe dayah ka sisat. Nyoe trok gampông teumeutamah brat. Dan nampakkan nilai ikhlas, hai mak, bék neupike lé droe, aneuk droe ka bereh. 6 thon geujaga-jaga, geuyue jak seumayang jamaah. Trok u gampông hana jamaah, nyan beutanda dia tak ikhlas. 6 thon geupeugoe lé ureuëng, kon siuroe, kon 6 uroe, kon 6 jeuem, kon 6 buleuen, 6 thon. 24 jeuem lé gurée nyoe geujaga aneuk droe. Sampai jih beuingat, beudiakui sembahyang nyoe peurintah Allah. Maka ikamoe nyang meupeubuet nyoe juga ikamoe mita ridha Allah. Man teuseupôt sigoe-goe lang-lang lungki. Nyan kon gara-gara bungée, peue cit na darah nyang meutheun. Han trok u utak sehingga treb carông. Nyang ka jeuet aneuk miet bangai le keunong seupôt. Peue sabab? Darah hana lancar. Bèk kajak khém nyoe meunan. Bèk-bèk oh geuseupôt teungku ka klik, ka hôi ma, ka lapor bak abu, ilée abu pih santeun bangai. Kajak tanyong keunoe nyang tah teungku nyang poh aneuk lôn, neuci jak uji niet bak kupason lampang. Phon jak jok aneuk, trok keunoe ka keudeuet ka deuet gob. Ka ilée kujok keunan, kuyue seumeubeuet, kuyue peubeuet, kon kuyue poh, meunyo han jeuet trok-trok, kubah rumoh. Peukarong, sigoe ngat tiek lampu manok, ngat sigoe céh. Urai dayah. Lam dayah ikamoe nyoe, nyoe nyang nak jok-jok nyoe hai cupo, beuneuteupeu jok kupeugah lé ureueng nyang beuet. Ikamoe idéh dayah nyan teuka teumanoe khém ikamoe aneuk kli. Bereh, hana payah lé jak bak gula. Nyan meunyoe ka teumanoe le-le nyan saboh di samping ranjang. Muboh sampoe nyoe. Gurée lé ka teumanoe, jak joh lé. Nan tukon ka teumanoe. Geupeugah, "Al-insanu naim." Manusia lam donya nyoe teungeut. Artinya tanyoe hana tateupeue nyang dah nyang peureulée, ka taéh-éh keudroe, hana taibadah. Geu ureueng teungeut. Óh lheueh nyan neukheun, "An-naim kal mauti, al-mauti kan naim." Ureueng teungeut lagée ureueng maté, ureueng maté lagée ureueng teungeut, bacut taho saban. Beda ureueng maté ngon ureueng teungeut. Ureueng maté watée geuseumanoe han geubeudôh. Ureueng teungeut óh watée geuseumanoe geubeudôh. Ikamoe meuseumanoe aneuk droen watée trok watée suboh, poh 6 lewat 15 gohlom ibeudôh. Seudangkan lam musala ka lheueh jamaah. Trok aréh jak peugah, "Hai teungku, lam bilék jih hana ibeudôh. Ka lheueh kamoe pugoe hana jaga." Kheun teungku, "Kadang ka meuninggai." Man pakriban, cok ié, pleh. Nyan lah hana geuniet, sajan lôn teumanoe manyét. Geucok ié troh na gak pleh le, geupleh bacut, geureutek. Hana meumet-met, geupeuek bacut. Hana meumet-met, geucok ié saboh gayôn geupleh. Hana meumet-met, geucok ié saboh tima geupleh. Han jaga, nyan geumé lam gula. Untuk memastikan masih hidupkah ataupun sudah meninggal. Bék droeneuh ilapor lé aneuk neuh geuteumanoe teungku neubeudôh droeneuh nak jak keunoe. Kon, neujok bak kamoe udeb, bék sampoe tiniak jok ka jeuet keu manyét. Kamoe susah meu, bék na meuninggai ureueng hana soe teupeue. Nam phom jiboh. Kan doh ke? Nyoe hana payah tanyong-tanyong. Payah neupeugah bak teungku. Teungku, sinyak lôn i rumoh kubeuo i manong. Kubeuo i jih, ibeudôh éh. Meujan-jan teutangieng han ka meuninggai. Meukiban cara beuleu neuseumanoe. Na mana? Sabab nyang neumé keunoe nyoe kon ureueng mandum nyoe, siteungoh arwah. Mandum mantong payah peugah. Ini hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Karena ya geutanyoe hana jok agama, tiak jok teukeunong. Ureueng udeb hana ileumèe nyang geukira ureueng maté. Al jahlu mautun. Orang yang bodoh, maka dia itu dianggap orang mati. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Al jahlu mautun qabla mautihi. Ureueng bangai gohlom maté geukira ka meuninggai. Ureueng hana jak beuet. Majelis taklim tan, majelis taklim tan, inong agam hana jak u meunasah, hana jak beuet, hana jak u dayah. Nyan kon ureueng biet-biet. Tauhid main meujak-jak. Nyang kon lôn peugah, neubaca dalam kitab, lam kitab Alim Muta'alim ka lheueh geupeugah meunan. Itanyoe óh watèe tajak u dayah, tajak boh jahé. Idroeneuh mak neujak jok aneuk neuh keunoe, bèk salah kamoe bak meutangani, nyoe dayah nyoe bengke. Ubena Honda brok meusapat keunoe. Na Honda barô, na Honda tuha, na Honda ka lagèe hi, ka jeuet keu brok-brok. Trok sikeunoe, kamoe untông-untông. Ngat aman droeneuh, bèk neunonton-nonton kamoe sameugöt, watèe ka göt teungoh neucok pula. Meunyoe neudong i sampéng awak keurija, awak keurija hana mangat bak i keurija, droeneuh susah na. Boh inoe Honda. Dan, Taneuk buka meunan-meunan han teuhah. Meunyoe teukeudi tacok gunci tagilhée, ngat teuhah, nyan susah ureuëng nonton. Boh inoe meunoe, droe namé honda neupeuduek neuniak peugah bak bengke. Trok keunoe bengke, icok palée ikhok honda droe. Nyan rôh neukheun, bèk kakhok barang gaho. Patah trok nyan. Awak bengke ikhok kana ukuran, ikhok na ijak ikula seumeugôt. Kadang-kadang meunyoe bit baut han teuhah, nyan iboh minyeuk angén. Han patéh neutanyong bak awak mé tronton. Minyeuk angén iboh ngon minyeuk. Ilôn ata nyan na kimia di dalam nyan. Talu beusoe, arat beusoe nyan gurue. Lagèe ureuëng peugöt kilang sit, geuboh minyeuk meujan-jan ngat glue, ngat glue jaroe. I kamoe ureuëng seumeugôt nyoe ngat aman bak kamoe seumeugôt neupeugah. Kiban kamoe peugah, hai neupeugah putra judul nyang payah peugöt. Karena judul nyoe maséng-maséng. Lagèe honda ban lheueh neubloe bak toko. Até neubloe barô. Até neupeudeb udeb. Até culok igoe maté. Karena nyang model nyan. Lagèe Honda Pro jameun. Leumoh CDI. Watèe tagah, watèe taengkol, sigoe engkol, udeb. Ban taculok igoe, maté ju. Nyan peue salah, CDI pih gantô. Na aneuk droeneuh, óh watèe neumiyue, gohlom habéh neukheun neuyue jak, kai beurangkat, tapi trok keunan idong. Nyan habéh CDI cupo na pun beutôi. Neupeugah bak kamoe, bak kamoe teungoh tangani. Sabab meunyoe teukeudi hana neupeugah, lé awak keurija susah bai keurija. Neuyue gantoe seulendé, roh iblah bak roh, roh gantoe. Bahan barô ataupun nyang gantoe seulendé, roh ikoh ranté. Nyang reugoe soe? Walid. Nyang po bengke inoe Walid. Idroe nyang keurija-keurija, idroe dewan guru ureuëng keurija. Neutanyong bak Walid. Ataupun idroe selaku ureuëng po honda nyang peugah. Kadang-kadang honda droeneuh ka sangka konslet kawat. Wayeur. Watèe neujak bak jalan, aman, honda udeb, iplueng-iplueng, barangkaban jeuet. Nyang jeuet keu masalah, lampu sampéng kam balek. Neuklek, neuwét, neutigon, wi, hu, uneut. Meuklek-klek keudeh, tap meuklek-klek keudeh, keudeh meuklek-klek. Ataupun mandua meuklek-klek. Ha? Ka lagèe tanda lampu bahaya. Nyan meunyoe neujak bak jalan, na trép gadah seupiah. Ipike lé ureuëng droe neukoh keudeh, barang keudeh neukoh. Peue salah? Lampu salah meuklek-klek. Nyoe lam kawan nyoe ramé nyoe. Peue ramé? Nyoe jak keunoe iwèe keudeh. I kamoe trok keunoe meutu'oh peuté, meutu'oh peulaku. Nyang bèk neujak protes. Meunyoe neuprotes hana seuet seumeugôt. Meunyoe cacat, insya Allah Taala tagantoe. Tujuan geutanyoe, aneuk nyoe udeb. Putra nyang peureulèe udeb, lagèe neupeugah lé Allah, bèk sampai aneuk kah maté kah kawoe dalam kuburan, maté kah kalon lam tanoh, hai ma hai yah, ka keubah aneuk inoe gampông, ka keubah aneuk dalam rumoh, sedangkan aneuk droe keu dhaifah, dia tak tahu apa itu agama. Ini berbahaya. Maté beudalam Islam, perintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté keucuali dalam Islam. Artinya, beutamaté geutanyoe dalam keuadaan seulamat iman. Seulamat iman watèe maté, insya Allah seulamat. Tapi na syarat. Peue syarat? Ittaqullah. Tapi, ya keu Allah, bèk siteungoh-siteungoh. Ya keu Allah, beubeutôi-beutôi ya. Intan dah nyang geuyue-geuyue droe keu Allah, inan geutanyoe beuyue. Nyan insya Allah seulamat. Allah Taala geuyue seumayang, taseumayang. Pakon taseumayang? Karena ya keu Allah. Kon karena ya teupeu laén dan meunan cit peue-peue laén. Bèk lalée geutanyoe hana peue urusan. Maka dalam tajak beuet, geutanyoe butuh perjuangan besar. Kadang-kadang nyak deuek-deuek. Ilong sering that, tong long ngon tong. Mazhab. Tu'uem, han teurimong sigét. Meumasalah. Dalam tajak beuet nyang beujeumot tameuulang. Meuulang nyan untuk ngat syarat jak beuet. Syarat jak beuet, beujeumot. Óh lheueh nyan beuyakin. Lagée Rasulullah ngon sahabat jameun geuteubiet dari Mekah geujak u Madinah untuk geuhijrah. Yang ada dalam keyakinan beliau, para ureuëng nyang hijrah, mereka sangat-sangat yakin Islam akan bangkit kepada watée trok u Madinah. Beutôi. Beutôi-beutôi lagée geuniet. Ka lagée nyan peurintah Allah, beutôi lagée nyan keujadian. Alhamdulillah, Islam trok u Madinah. Lam masa 10 thon, meusambong Islam ban saboh dunia. Kenapa? Orang yang ada di Madinah sangat toleran antar sesama. Ureuëng nyang na di Madinah sangat besar sosialnya. Madinah nyang geujak pulang gunci bak Rasulullah, geuyue bagi gunci rumoh gobnyan keu ureuëng nyang trok dari Mekah. Nyoe ban geubela ureuëng nyang bela agama Allah. Oke. Jadi, i tanyoe nyoe meutadong cit, nyoe tanyoe ureuëng Bangga. Nyang jak beuet keunoe nyoe kon ureuëng Bangga mandum. Na ureuëng sidroe-droe tapa. Awak nyang jak beuet ka iteubiet di rumoh, lagée Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Hôi jak awak nyoe keunoe, ijak beuet, ijak bela agama Allah. Mereka bagaikan mujahidin. Nyang agam-agam geukira mujahidin, nyang inong-inong geukira mujahidah. Kan pasukan inong malée awak ka. Mujahidah, beugagah. Bèk hana mampu sapeue, ka lakée woe. Hanjan dua lhée uroe, ka preh lakoe. Walaupun na nyang lagée nyan. Sabab ureuëng hijrah jameun dari Mekah Madinah lhée boh pilihan. Na nyang hijrah karena Allah, karena Rasulullah. Nyan gobnyan mutlak geujak bela agama. Na ureuëng geupeugah Nabi gah kaya, keudeh keu Mekah dan kaya geuh. Na ureuëng geujak hijrah keudeh u Madinah, ladôm mita lakoe, ladôm mita peurumoh. Nyang inong-inong jak dong bak simpang, nyang agam-agam jak dong bak jalan, peubuet jak preh ureuëng lewat. Soe lewat peukhém. Meunyoe teukeudi hijrah untuk nisa, untuk imra'ah, fatazawwajan, peugah Nabi. Fatazawwajaha, maka dia akan mendapati istri yang ada di Madinah. Itanyoe ka tajak beuet. Syarat lagée-lagée kata, lagée that. Nyang inong-inong nyang ka tajak beuet, berarti ka na syarat geutanyoe, tapeugét syarat untuk jeuet ilée. Man ék malém, niet ilée sampai malém, lôn nyang hana malém hana kuwoe. Lôn jameun, Walid beserta rekan-rekan kamoe nyang laén. Kamoe ekstrem geudidik lé gurée. Hanjeuet meungeuluh. Hanjeuet lakée idin woe gampông. Mulod hana geupeu idin. Até talakée idin tapeugah, "Na peu idin gurée mak woe gampông that." Pakon? Singoh mulod di gampông kamoe. Ah, kai gampông kah na mulod, inoe na pih. Nyan kawoe ka peugah ka pajoh mulod. Nyan na meureumpok sie manok sikrek. Nyoe inoe singoh leumo geusi. Teuiem teulilau. Di talakée idin, na peu idin kamoe mak woe gampông. Pakon? Ingat keu ma. Ingat keu ma, hanjeuet jiôh ngon ma, kawoe cok ma keuh, ubah bilék. Ima keuh jak jok kah keunoe u dayah, ka beudôh kah kajak woe gampông, ingat keu ma keuh. Nyan han berhasil geutanyoe. Maka keubah até inoe lam dayah. Ngat lôn tangieng kitab, keubah até dalam kitab. Meunyoe hatimu sudah berjalan, maka badanmu akan ikut serta. Meunyoe teukeudi até han tem jak, nyan badan tok jak, hanjan dua lhée uroe ka ikong bah. Ayah meunan. Ayah, nyoe kah ka kajak beuet. Ka tanyong bak droe keu ilée na yakin keuh? Ka tanyong bak mak keu na yakin keuh? Meunyoe teukeudi kah kajak beuet kan galak droe mak keuh. Nyan bék kajak beuet kah, ka tinggai, kayue tinggai ma keuh dayah, insya Allah malém keuh. Ka mita péng kah. Nyoe lôn peugah haba lagée na, lagée biet-biet ju. Hana peuet kolak-kolak. Jak beuet ilée sama-sama beuyakin untuk selamat daripada api neraka. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang lepas daripada neraka, maka kamu akan berbahagia dunia dan akhirat. Faqad faz, geupeugah lé Allah. Kamulah yang menang. Man ék menang? Na pertanyaan lom. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ureuëng nyang keunong peungeut bak donya, maté mama geuh han glah bak neraka. Teukeudi lheueh maté, udeb lom, lheueh maté, udeb lom, udeb lom, udeb lom, maté lom, udeb lom. Han glah teuh. Meunyoe lalée ngon donya, nyang teuh lalée ngon donya, ngon piasan donya. Nyang teuh piasan donya, piasan nyang hana faedah untuk akhirat. Teuh contoh, le that macam. Lagée piasan lagée nyoe. Ha? Piasan nyang na lam gampông uroe nyoe, rata dusun uroe nyoe, mumang. Mumang ngon piasan nam phom. Nyan droe geutanyoe, ureuëng laén pih nam phom. Duek inan bak keudè kupi, lalée ngon wifi. Awak watée hana pakai, dia duek bak wifi keudroe, dia tanyong padum kode. Peureulée keu seunang, pangkai meulimong that. Pi muka Dubai na malée. Mai awak keudè ka leupah buka, ka keubah baju. Nyan ayah rumoh, neutueng ie seumaya. Masker, meunyoe na, neupakée. Meunyoe hana, neuniet. Mantong beuaman, ie seumayang beuna. Masker pribadi ka lheueh geubri lé Allah. Pat geupeuduek? Lam idong. Hana payah lam. Pat masker nyan? Bulée idong. Nyan bulée idong nyan masker. Masker alami, bék na abeuet, bék na koh. Dan bék meureuh, itu bék bulée idong luwa, idong bak igoe. Bék meureuh trok keunan. Karena tanyoe tajak-jak, di teungoh pileuk, di teungoh meunoe, teungoh meudeh, ya. Tajak bak jalan, kita mengabée. Watée tajungki, abée adu lam idong. Nyan masker. Masker nyan meutheun bak masker. Meunyoe teukeudi ureuëng ka keunong seungkak nafah, ureuëng keunong peunyakét asma, geupakée masker nyoe, hana treb, meuninggai. Hana masker, hana treb nafah, ulôn ka tutôp sirikat. Kamoe tamah, tamah. Jadi pasrah mantong bak Allah. Meunoe cerita jih. Ingat corona, ingat Allah. Ingat Allah, berdoa dan berusahalah. Ujung-ujung jih, jeuet pakai masker. Bék meunoe, ingat corona, ingat masker. Ingat masker, ha, ingat. Nyan bak-bak thon, han glah-glah. Meunan ka ituléh lagée nyan, neupeugah ni utama. Nyan paneuk that tulésan, hék tabaca, kalau habéh tabaca, habéh. Ha. Aurat beututôp. Nyoe tanyoe teungoh tabeuet. Ék nyoe ilée nyang ka geupeugah lam kitab. Tanyoe han tapeunyang. Tanyoe ureuëng Islam, uroe nyoe ragu deungon Islam. Lé kafé nyang hana itamong Islam, yakin deungon keuhidupan Islam leubeh seulamat. Tanyoe ureuëng Islam, watée tapadum bu, geuyue tueng ie seumayang. Sunat di saat makan, ambil wudhu dulu. Kenapa? Supaya berkat. Leubeh-leubeh ureuëng inong nyang teungoh halangan. Nyan jieb ie, pajoh makanan, treb geuyue tueng ie seumayang. Nyang göt, tanyoe beukeukal deungon wudhu. Kenapa? Lebih bersih, lebih selamat. Tanyoe na pori-pori teuh, na bulée, ureuëng bulée nyan na pori-pori. Meunyoe tanyoe hana tatueng ie seumayang siuroe simalam paleng kureueng limong goe, nyan bulée nyan teungku, rot lôn iek bulée nyan, ilop kumeun. Keu bukti jih, han geubi tueng ie seumayang bak teumpat, contoh lagée drom beusoe, tatamon ie lé geutanyoe tapeuduek ie dalam drom minyeuk, tapeuduek i luwa, itot lé mata uroe, maka dimakruhkan. Meunyoe tayakin, bit keujadian, hareuem pakai karena mudarat tuboh. Nyan ka lheueh geupeugah lam kitab, dari lam kitab Fathut Taqrib ka geupeugah ata nyan. Makruh pakai ie yang dipanaskan lé matahari dalam bejana yang ie nyan dalam bejana besi. Kenapa? Ada elemen-elemen, ada yang rontok disebabkan meujampu, ie ka meuindram deungon ata nyan, nyan geuratan-geuratan halôh watée itot lé mata uroe, ibeudôh keudeh watée. Hanjeuet duek. Meunyoe kon tupak ka keuh keunong peunyakét-peunyakét laén. Lam agama ka lheueh geupeugah. Makanya dalam Islam nyoe lhée boh iéleumé beugi mita. Nyoe tanyoe ureuëng dayah di ureuëng mita iéleumé nyan. Mana goe geupeurunoe iéleumé laén? Nyan ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Han trok geutanyoe bak ata nyang peureulée. Mita iéleumé fardhu ain wajéb, tapi meunyoe hana tateu'oh iéleumé tasaré, han jeuet tabaca kitab fiqah, han tateu'oh mafhum, hana tabaca kitab usul, han tateu'oh kaedah nyang beutôi watée jeuet keu huköm, maka ata nyan mandum geupeusapa. Ureuëng ahli sunnah wal jamaah, lhée iéleumé wajéb mita, tauhid, tasawuf, fiqah. Tas, tafi. Tauhid, tasawuf, fiqah. Meunyoe tapeusingkat, tas, tafi. Bék alergi ngon tas tafi. Nyan singkatan. Singkatan ngat mudah taingat. Lhée macam iéleumé nyoe beujeuet teuh. Tanyoe ka tajak beuet, na aturan. Dalam Al-Quran geupeugah, "Wakul halalan thayyibah," makanlah makanan yang halal. Lagi makanan nyan thayyibah. Peue treuk makna thayyibah? Makna thayyibah halal lé. Mantong jeuet keu makna bagi, makanlah yang halal-halal sahaja. Ayo. Meunyoe najih, mandum haleue. Tapi, ata haleue jeuet keu mudarat, han jeuet pajoh. Toh contoh, bata nyang reuncana tapeugöt rumoh. Reuncana na jeuet geubi karena mudarat. Nyan ngon fiqah. Maka jaga makanan beubeutôi. Bék jeuet keu mudarat. Ka lheueh tajaga keunong cit peunyakét, maka yakinilah semuanya dari Allah. Teumasok corona nyan ata geupeugét lé Allah. Pakon tateupeue geupeugét lé Allah? Atas nama makhluk mandum Allah Taala nyang cipta. Tanyoe peugah hana, peurasaan teuma. Bukti jih, geutanyoe watée tajak beurangkaho lam seupôt, rab dibeudôh lam bulée teuh. Pakon dibeudôh? Hana tatukon. Putra urusan hom. Hom nyan nyang keu nyan ma'om. Kiban hi ma'om? Hom jih. Nan mantong ma'om. Até manyak-manyak baru jih, até manyak-manyak tanyoe, bak namiet lé nyoe tapeugah ma'om, hana beutôi. Tapi tingkat manyak lôn, mantong éh ngon panyöt, di rumoh mantong panyöt gohlom na listrik. Di gampông lôn nyang maté manyak lôn gohlom na listrik. Nyoe meunyo ka teulat, han tatem uhu, han tatem puleuen panyöt, minyeuk karab abéh, geukheun lé mak teuh, geukheun lé nèk teuh. Hai, ueh na ka rencana kai. Na ka teupeu kreh kroh bayu. Putra memang kreh kroh nyan kadang manok, ma'om. Nyan ikat jamoe teujeuet po. Berarti ma'om ka na miyueb. Nyan sira tapit mata mubayang, ma'om ubé raya, mata mirah, ureueng raya panyang. Hom ma. Ka taraba-raba aju. Corona keu nyan cit. Tapi meunyo keunong ma'om, keunong taeu, meuninggai ureueng. Na teuma atanya, meunyo hana ku, berarti jameun salah ureueng peugah. Jameun na taeu. Corona nyan semacam iblih. Taeu jih, sabab teukeunong meuninggai. Jameun na nan taeu ija brok, na kan? Taeu ija brok, taeu geureuda sampoe. Macam-macam dum nan bak ureueng jameun. Cara peuubat bagi kheun kulja. Pakon teuma na bala nyan, pakon teuma na taeu nyan? Karena le dosa. Nyang teuh dosa nyang paleng rayeuk, na dua macam menyebabkan dosa nyang rayeuk. Yang pertama, al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan mulainya karena kebodohan. Meunyoe bangai, roh tapeubuet nyang geularang lé Allah. Lata geularang lé Allah, nyan dosa. Dengan banyak na dosa, maka Allah Taala akan geupeubala geutanyoe, geucoba geutanyoe dengan bermacam-macam bala. Yang kedua, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati, galak that keu dunia, habéh-habéh that, seunang that keu dunia, ya teukeugada, nyan membawa kepada berbuat kejahatan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati membawa kepada jahatnya kehidupan. Ureueng nyang ka bulo keu donya, nyan ata-ata hareuem haleue. Hana péng haleue, hareuem bijéh. Nyang peunteng, beu na tageureuncana nyan. Sehingga dudoe ureueng meuikot hawa nafsu. Saidina Ali geupeugah, "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Mengikuti hawa nafsu, sukar kamu mendapati nasihat. Susah that geutanyoe tarumpok keubeunaran meunyoe ka tapeureuteuet hawa nafsu. Lagée cuntoh awak main game lagée nyoe. Nyan meunyoe bit tapeugah, mama di jeunah. Bungéh. Nyan awak nyang lalée ngon game lagée nyoe, i sampéng manyét mai, i rumpok tigon. Yoi, kok gadoh cit. Nyan generasi. Meunyoe modern nyan teungku, nyan meunyoe teukeudi modern nyan lagée lawét nyoe, inong agam sibok ngon chip, meunyoe pih tapeukawen, i rumpok. I rumpok deuk mata boh rumoh. Teungoh ibi mo maneuek, i rumpok main chip. Awak teuh aneuk teungoh chip-chip. Pakon jeuet dari chip. Na ureueng teumanyong, kiban huköm lé main chip nyan? Hareuem. Peue pasai hareuem? Punya tiga bui. Kon. Man meunyoe kon, pakon si hareuem? Takot. Ihi, ngon tapajoh bui. Kon gohlom pasti? Gohlom. Kadang pasti. Idan dak, watée terjadi darurat. Watée memperjualbelikan kasih sayang Allah, maka itu dosa besar. Desya nyoe kon meucih bak hana taseumayang teuh. Peubuet-buet nyang jeuet keu lalée bak ibadat, dan peubuet-buet nyang jeuet keu jiôh tanyoe deungon ridha Allah, nyang hék geutanyoe dalam buet nyang geubeungéh lé Allah, beurangkapeue buet nyan desya teuh. Hareuem. Wal asri innal insana lafi khusri. Dari jameun keu jameun manusia sireuloh geupeugah lé Allah. Walaupun lôn peugöt manusia lôn dudoe dalam dunia, lôn peuna manusia inni ja'ilun fil ardi khalifah, lôn jak jih dalam dunia untuk jeuet keu penjaga dalam dunia, ngon ijaga amanah lôn. Tetapi manusia yang bersekutu dengan syaitan, dia akan melawan lôn, geupeugah lé Allah. Lam Quran ka lheueh geutham lé Allah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bèk kaseutôt Iblih. "Innahu lakum aduwwum mubin." Nyan Iblih nyan adalah musoh lôn. Meunyo kah kameungon ngon musoh lôn, meusapat deungon peusinthong lam nuraka, geupeugah lé Allah. Na ureueng geukheun, "Alah meutamong nuraka pih puna kèe tok kah, kah kainan cit." Ipike lé ureueng lheueh jak pike ni teungku lam nuraka. Hai nyak, kan culok lincah ideh. Bèk kapike ideh na imeukat teh dingin. Hana bak asa diri lam nuraka, hana pat meurului. Bèk meukat tapeuteubiet narit. Kenapa 'oh watèe tapeugah beungèh? Karena mengikuti hawa nafsu. Ingin senang selalu. 'Oh watèe dudoe, ban ka phon meu'en pura-pura, watèe ka hana beungèh, nyan keuh nyan geutham. Sifat ghadab datang daripada syaitan. Ujung-ujung jih jeuet keu karu dalam rumah tangga. Meunyoe lagèe lawét nyoe nyan ka hareuem. Na ureueng inong geuteumanyong, "Hai Teungku, peue huköm meu'en chip nyan? Bloe-bloe chip, peubloe-peubloe chip, meu'en game chip nyan peue huköm?" Putra lé chip nyan neupeugah, "Ilôn nyang na teuingat ku, chip kon ata maén-maén. Putra si chip, chip saboh benda yang dengan benda nyan untuk taseutôt sesuatu yang na kode droe." Meunyoe tapeugah lé geutanyoe, nyan chip nyan satu alat yang diciptakan untuk mengikuti jejak benda itu ke mana perginya. Lagèe peugah bak KTP maju, meunyoe KTP nanggroe Indonesia, nanggroe Kongo. Ini nanggroe gob ngon siôn KTP nyan dicupu geutanyoe. Ha, bak ata kuneng lagèe kartu api. Nyan inan meutuléh, sabab até icok, até ipeugöt nyan, icok sidik jari nyoe, nyan dumpeue inan. Nyan até icok sidik jari, itipèk bak timah kuneng nyan. Meunyoe tanyoe na keujadian tajak rumoh sakét, hana jak tanyong tanyoe peue sakét. Phon ilakèe lé kat. Ilakèe kat droe teuh. Ha, artinya kartu tanyoe, kartu identitas. Nyan icok kartu identitas, ipeuduek bak komputer, deuh itanyoe. Pat gampông, pat alamat, padum ka umu, nyan inan meutuléh, inan data. Putra sakét geutanyoe, hana lé payah jak ronsen-ronsen. Hana payah lé jak lhôh-lhôh ngon putra nan, ngon senter leper nyan. Mupeue ju tanyoe peue sakét, sakét that. Nyan nanggroe gob nyang maju-maju. Itanyoe inoe, hai droe kupeue inoe droe. Lôn hana kupeugah gob droe ku. Ilôn kupike ka beureh ku KTP lôn. Baroesa, até kujak peuriksa ka hana bak data. Meunyo meuninggai ku droe ku sana itu boh. Hana terdata. Na ureueng geulakèe KTP lôn siat. Watèe geumè bak kantô nyan, dudoe ka hana nan lôn inan. Bak KTP na. Inan tan. Rupa jih, ilôn teumasok salah sidroe makhluk nyang wék-wék Indonesia hana alamat. Nyang keumeunang udép. Makin aku peugah man kamoe nan hak ilôn. Kamoe nan geubri geuteukeudi lé Allah Taala. Jadi lé geutanyoe hana mupat alamat lam donya, hana masalah. Nyang peunteng beuna alamat watèe meuninggai. Alamat watèe meuninggai beumeuiman. Bèk maté keucuali dalam Islam. Meunyoe taikot langkah syaitan, teutap geutanyoe han akan mendapati rahmat Allah selama iman. Maka meunyoe teukeudi ka trok bak tingkat, hana lé puwoe eungkôt keu peurumoh, hana lé tajak uroh aneuk, lalée aneuk, lé ureuëng agam lalée geuhan geurumpok uroh, lé aneuk muda lalée hana irumpok uroh, nyang geuyue uroh lé Allah. Desya hana meucéh ngon game, ngon peue laén sama cit. Lé ureuëng jameun meunurot peurmainan droe geuh. Nyoe lawét nyoe peurmainan chip, manyak-manyak kamoe jameun hana kamoe meutu'oh chip. PUBG, pap leumo, pap nyoe, pap jih, nyan hana moh kamoe. Putra hai game PUBG. Itu kon aku tahu kheun. Lé pupuh huruf nyang mangat kukheun game pap leumo. Pakon meunan? Hana akhlak lé ureuëng. Nyan duek bak keudè kupi peugah haba. Api sapo-sapo, surak lam keudè kupi gob. Ka plueng peugah, kamoe soe? Itu aku bawa, aku peugah barang kapeue untuk jeuet keu TikTok. Roh bagah dalam kawan. Tapeugah göt-göt, dia duduk katan göt. Imeu'en uroe-uroe malam. Nyan abéh paké, sibok, hana muphom cap, biet-biet keudeh. Meuri keudeh até ka talo nyan pucat, sang-sang mak nyang meuninggai. Duek tahe nyan bu hana pajoh, pakon abéh chip. Nyan ka stres ureueng bu. Nyan meunyo lagèe nyan keujadian ka keunong, "Wal asri innal insana lafi khusri." Manusia ini dalam merugi. Ureueng boh-boh watèe geujok lé Allah. Watèe al-waqtu huwa hayya. Nyan ka lôn peugah. Nyan bak kitab. Dalam kitab Ayyuhal Walad, nasihat daripada Imam Al-Ghazali, nyoe kitab Imam Al-Ghazali. Nasihat-nasihat gobnyan watèe ka neuneuk woe bak Allah. Terakhir-terakhir Imam Ghazali geunasihat aneuk murid. Di antara nasihat Imam Ghazali, "Al-waqtu huwa hayya." Wahai anakku, ketahuilah masa itu adalah kehidupanmu. Dasar udép meunyoe na watèe. Meunyoe ureueng hana lé watèe, nyan gobnyan hana lé udép. Pakon? Hai meunoe hana lé udép, hana normal. Éh ka bak jalan, teungeut ka bak halte, peue keuneuk timang nyoe? Ateueh meja kupi gob. Teungeut nyang bak jamu jaga, ju bak beulukho. Pat nyang geumeusadeue inan ju teungeut. Nyan hana normal lé. Kenapa? Waktu itu sudah tidak bisa dibagi lagi. Maka tiada artinya kehidupan. Hana lé watèe keu keuluwarga. Kecuali nyang tapakai untuk ibadat. Meupakai keu ibadat mandum pih sia-sia, keuluwarga hana geubisi. Mandum teupeu na hak. Tapi meunyoe ureueng nyang ka geucabot nikmat watèe lé Allah, nyan roh ipakai watèe bahkan untuk ata geuyue lé Allah. Peulalé droe ngon ata geuh hana geuyue, desya. Tanda hana gét Islam bak sidroe-droe ureueng, meunyoe gobnyan lalé ngon buet salah. Nabi neupeugah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda Islam seseorang sudah baik, maka mampu orang itu memilah, memilih, meninggalkan yang tidak penting untuk dunia dan akhiratnya. Ék takeubah ata hana peureulèe, nyan ka göt Islam geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe han ék tabah ata nyang hana peureulèe, bahkan kon sekedar hana peureulèe, keu donya tan, keu akhirat han, kon ék na, han ék takeubah buet nyang deungon buet nyan tuwoe tanyoe keu peurintah Allah, nyan kon gara-gara hana göt Islam. Na'udzubillah, kadang-kadang ka gadôh cahaya Islam dalam até. Nyang ye teuh mubalik jiwa, roh mengatakan nyang jeuet keuluar daripada Islam. Kenapa? Karena kamu terlalu reda menghabiskan usiamu pada sesuatu yang tidak berfaedah. Main game teungku buet boh-boh watèe. Boh-boh watèe tapakai keu ata bak nyang geuyue lé Allah, desya. Bèk lé na tanyong nyan, bèk ata-ata that peulihat. Ateueh nama game, gohlom na game nyan nyang bermanfaat. Meunyoe game ureueng jameun nyan manfaat, game.